ai more dagi gende me piainu laima akoi wangjingi kondong popi lampak sode kalapna sinbirga leiba kem sida leijabani ikhang khang hodana itha chajadana moreda megi tang ahumda thorokhiba koki lalhau baisin naw amasu barmaroni sen thorokpa refugee ga manaraga khulai matik sana pairaga yummai thaba amasu thugaiba yankhaiba tawbirakhiba numit adugi pung mari khara helakpada tawbirei adubu akhoi kibadagi lole nungdangi pung taret tabagi swaida akhoi moina khulai matik sana pairaga yummai thaba thugaiba yankhaiba torokpanina akhoi lai hraubam thugai bire adagi akhoi kondolambi imagi khubam mai thadoba matung sida akhoi ju hingnangai gi tamakta yumdagi police ki kanu tana station tana akhoi hingnangai gi tamte sen ki nongalamdagi pung ahum makhai mari tarakpada amuk asam laifan-gi gari tawraga moigi kanoda amuk akhoi pukhan pirakhi hingnangai gi thawai tang sidraga ti loire haidana akhoi mafam adu yongnaba selaba matung tang moigi army camp da akhoi numit mapani amasu numit tareni akhoi yam wana mayungna ki maram di saba thakpa khangdang hai kari matawni khang khangawdana akhoi isada aki tujung mana thalakana thawai tabu sira hingadi sibu sidradi haidana akhoi adumaina lelakhi numit tareni lelaba matung chida akhoi tang mapanda sigi kondongpongpi lampak wangjingi sode kalab sina sinbirba camp asida akhoi miyoi saniga marphurom chelakana leikhi sida leiraba matungda lamdam sida leipiramiba sode kalapki ibung ipa singna akhoi bo taramna okpiraga akhoi gi awaba amasu akhoi gi sigadra hingadra gi langdai na sela iba akhoi asibo okpiri harakana mafam asida na si numit nifuga tareni ni pani suru sibawda akhoi leizari mafam asida leibiba DC Thoban DC amasu magi member sing aduga MLA Paunam Sabrojen moin hona bidana akhoi sumaina leizari makha tarakpada haijaning badi akhoi na si numit nifuga tare nipani sujare sarkana karigum kitang bhau laukhat haningi maramdi moreda huji akhoi hanagi phibam dauna akhoi hallaga khundale ta ningi maramdi suraga chalaga akhoi hanagi matawdong hingningi huji phauda government side tagi karigum khara bhau laukhat pidabra tawbiba le tawbi haningi akhoi hana dongna moreda sangaga sura chalaga hingba pami mafam sida leibirba government adagi sabirel hoina tawbiraga amuktadi akhoibu iramdam manipur duda manipur ngau kai aroi bani more sida amuktang hanba yana ba sinbi yu ai base haijaningi akhoina jirom thaja yumnak se duga moige khoije khang khangau da bidako nungdang warungi pung mari makhai manga ta dringai maya sidai ko khoiju lai harau bugi lai bung manak tane khoina lai se lai bung manak sida lai kan sida moina kai dawrigi haibada khoiju kumai je lai harau bugi lai roi numit pungna jata gi oyeba aduidu dai khoije sakena loisanjayeba loisanjaga kanda khoije loisan basa ka sidai moina gi khang khangau da bida kare haitare nongmai kapani khangde yummai thabani khangde heta tawrae tawrakpadai di khoiju adugumba je karen bau nangdre moina lai harau buju loisan basu nangdre madagi khoije kangong chainareba nung thaba madagi nongmai kapsan ba army lakani army laaga moiju army sina lakpagan sida thok sangro noi yana tanjan baga se khoiji mathakdagi loina uyeba moina tawba irangche ubadagi di khoiju mapanda dukan bazaar se khoiji dukan phambane ba dukan bazaar da aida dukan dai pochai kai manchang paisa nungya lokthok chage tawbase karimong nangdre ba moina dumaina army ju tanjale misam lakpa ju kapsan ba khochan ba tawramena khoiji sorok wang malalaga thok tawje kireba kibdagi khoiji dukan da angang nubigi thabai ngang tawbagi paisa nungya thamjari kaidawri aduiduna karimong lokthok ba nangdabida moina tawrakpane ba deidi khoije nungdang waironggi tawrakpadagi nongalamdagi yumda asiba pusanba khochanba moina sidaida hinong mokhongje lan tawkhale lan tawkhapdai khoiju chenba che chongba che loi senare moigi kano sina gypsy tawra honarakpadai khoiju police ta leibadai police dai moigi kempi da mu thagatle mathang tawle kempi da leibachi ang moina bdi kanbi be khoije kanbadi ang wana khoiju laeba sidaida lakpache more dagi lakpadu de khoina sidai tang ma phan da lae numit tare ni
गुम्बदी मोय सोन तारुंगनी तारेनी दी लेयेबा मादुदगी मोय सिदे लेरगा खोइजे सुम मोयना करि हातारे सुम फजन ओपी सेंबीदना खोइगी से थंबीयेबा लेबम चाबम दी नुआइना सिदबुदी लै आददी मोरे तौरिसे खोइदी मोरे दजो हनिंगे हनिंग बसे कमाइना हनबा ngamdoino mayamna parjasina makok maru oibasina sinbiyo sabiyo khoina sideida leidoise khoina kayam khoina leidoino khoije khoi khara thuna changba yaba je khara sinbiyo mayam jina parda jina aduna tadi khoije kamaina hingdoino ba sideida leiriba je khoije subam jabam juna tai sade adune aduna thamoi ju puba yade sideida leiriba je ima isa khoi leiriba je lanjentana phi meda yani suna setbana te khoina tawrei je isa isa bu hingadi haidana loina chena ra pamaktani isa anubi chena ro chike wa buwa ade tawrise sideida tawrei je sen khuje atu matam da yum da changna honna bi wa Koi yung gi mai dai se nau le ma le sila nungai pui pui chu lai ya ba yung ju lai ro zakai bai se more dagi lakpa je mi ya me magi liri game da tongan mai gi jaga da loina khara loina lainari ba laibadi khoi gakta na teb lairi ba poche mi ya me ba ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯈꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕ 10 ꯊꯥꯒꯗꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8ꯇꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯡꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕ KG 1ꯗꯒꯤꯅ 10 BA ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯊꯥꯒꯗꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯊꯥꯍꯧꯗꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯃꯇꯪ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ